Sentru Nasionál Chega lamentavel ho partidu polítiku sira ne'ebé gosta insulta malu iha palku leten durante kampaña eleitorál. Membru Konsellu Administrasaun CNC, Padre Jovito Rego de Deus, hato'o lamentasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha edifísiu CNC Balide, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Membru Konsellu Administrasaun CNE lamenta tebes ho atitude no komportamentu partidu polítiku sira sa'e ba iha palku hodi ko'alia arbiru no insulta malu iha tempu kampaña. Hamnasa nafatin hateke ba oin. Ida-ne'e ita-nia orgullu. I ha'u-nia orgullu ida-ne'e labele sai de'it liafuan, retórika, tenke sai hahalok. Entaun, ami lamenta tebetebes kona-ba atitude, komportamentu sira ne'ebé partidu polítiku sira, ou ema husi partidu polítiku sira ne'ebé sa'e ba iha palku haluha an tiha hodi ko'alia arbiru de'it, la aprezenta programa ida. Molok ita atu ba halo kampaña polítika ne'e, ha'u hanoin dehan katak halo tiha ona paktu ida iha CNE ne'ebá ne'e, hotu-hotu ba hamutuk iha ne'ebá, halo promesa atu labele uza violénsia verbál ka violénsia fízika. Maibé ida-ne'e ne'e ita halo tiha promesa iha ne'ebá, depois sai ba liur ne'ebá ne'e, ita la kontrola nafatin ita-nia ema sira atu nune'e. Mak ne'e ami husu ba líder polítiku sira, liuliu sira ne'ebé responsavel másimu iha asaun polítika hotu-hotu, iha partidu nia laran, atu kontrola sira-nia ema. Atu ema ne'ebé sa'e ba ko'alia iha palku ne'e ne'e, ema ne'ebé eskollidu, ema ne'ebé hili. Atu nune'e eduka povu iha polítika. La'ós ba halo eskándalu iha palku nia leten, trata líder istóriku sira, hateten aat, hasai liafuan groseiru, tolok, hateten aat, difamasaun. Ne'e ne'e la'ós. Nune'e nia parte husu ba partidu polítiku sira atu kontrola sira-nia ema no hili ema ne'ebé eskollidu atu nune'e bele eduka povu iha polítika, la'ós halo eskándalu iha palku hodi trata líder istóriku sira. Aleinde ne'e, nia mós husu ba governu no Parlamentu Nasionál atu harii lei ida ne'ebé hakbiit CNE ninia autoridade iha kampu, liuliu atu hapara kampaña ne'ebé halo violénsia no la tuir oráriu kampaña. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.